Muito, muito boa tarde. Tudo nhos ki sa ta ben entra es live, é um live muito direcionado principalmente pa artista, como um soluson. Porque ami é um artezon, nton nos artista, nos é konektadu na kultura kabuverdiana. Para além di nu nase, di nu ser um kabuverdianu, nu ten o mesmu kultura, nu ten o mesmu hábitos, o mesmu kustumu, o mesmu natureza, praia di mar, sol, pexi, kel tudu kuza ki nu ten vivênsia kabuverdianu, mas nos artistas nu meste abrasa tradison di nos. É ku muita dor ki N sa ta ben faze es live li profundu, ma nun sentidu puzitivu. N tinha live ku Guta Duarte, no, Guti Duarte, mas pur motivus, bu sabe, na stranjeru nu ten txeu prublémas, nu ten txeu okupason, pamodi na stranjeru tudu algen ta trabadja, bu ta txomadu urjenti, mininu sta na skóla, nu ten monti responsabilidadi. Riba di óra, é txomadu urjenti pa un asuntus ki el ten ki ba trata ki N ka meste mensiona. I nton nu ta kontuina ku es live baziadu na artistas kabuverdianu ten ki abrasa kultura i tradison kabuverdianu. Si artistas kabuverdianu ka abrasa kultura kabuverdianu, ka abrasa tradison i ábitus i kustumus di un kabuverdianu ki nu ta transmiti através di nos arte, tantu muzikal komu fíziku, komu tiatru komu puema, komu skrituras di livrus, ker dizer, tudu ki é nasional, nos ki é kabuverdianu ki debe abrasa Kabu Verdi. Ka nu spera pa Madonna, Ka nu spera pa ninhun artistas di Japon, minina ki ta ben kanta morna, N ka fla pa es ka kanta, N ka fla pa Madonna ka ka kuza batuku, ma ka nu ben spera pa kanderu di otu algen ben ilumina-nu nos kaza. Kabuverdianu é ku muita responsabilidadi ki N sa ta fala es asuntu, purki ami Ami é un enbaixador di kultura kabuverdianu. Si tudu artistas kabuverdianu odjaba na ses kabesa ki es era un enbaixador di kultura kabuverdiana, nu ka staba na es krizi ki nu sta. É inadmisível un kultura ki é pratikadu so na un país na mundu. Nhos sabe, na un país na mundu, na un mundu ki ten más di 120 país, más di kredu, un mundu ki nos identifikadu komu un povu kabuverdianu. Nos nu ta papia nos própria língua. Nos é diterminadu ku nos katxupa gastronomia, djagasida xeren ka ten na ninhun lugar du mundu. Ka ten djagasida na mundu, ka ten Elinha, ka ten djagasida na mundu, ka ten katxupa na mundu, ka ten xeren na mundu ki é ka kel ki é fetu pa kabuverdianu. Si ka tinha povu di Kabu Verdi, ka tinha katxupa, ka tinha xeren, ka tinha mona, ka tinha koladera, ka tinha funaná, ka tinha nada. Nhos sa ta odja un dimenson di valor. N tive ta fala ku un grandi artista. E fla-m si, Djenti, nhos konpartilha nhos tag pamodi ki anhos é parti di kultura. Nhos ki sa ta odja live, anhos é parti di kultura. Purki N sa papia na kriolu. Kada un di nhos ki sta li si li, ki entra es live, ki é 60 algen ki entra, nhos da like na live, nhos da dedu pa altura y nhos tag algen. É sin ki é kultura kabuverdianu. Óra ki matadu un porku, tudu vizinhu ta kume. Óra ki ten un beton, tudu algen ta ba djuda. Óra ki ten un kazamentu, tudu algen ta ba fésta. Nton, óra ki ten un mortu, tudu algen ta ba interu. Nton, na Facebook, nu debe utiliza filozofia i ideolojia kabuverdianu, ki é kultura é un kaza, nu ten tradison, nu ten i ábitus, nu ten kustumu, nu ten kuzinha, nu ten kuartu banhu, nu ten sala, ma tudu é dentru di bu kaza. É sin ki é kultura tanben di Kabu Verdi. E ten tudu kela i nu ten nos spiritu kabuverdianu. Ma kabuverdianu ka kre sabe di kel-li. Kabuverdianu ka kre sabe di kultura. Nu troka kultura pa paródia. Nu troka kultura pa fésta. Nu troka kultura pa álkua. Nu troka kultura pa séksu. Nu troka kultura pa festival. Kultura é spiritu di povu kabuverdianu. Nhos obi kuzê ki N papia ku nhos? Pur isu ki N ta fla kada un di nhos li, gentis, dja N fai 5 minutu di introduson, nhos tudu ki sta li, nhos tudu ki sta li, favor, ki N ta pidi kada un di nhos, nhos konpartilha es live, nhos ki sta na live, nhos ki sta na live, purki artistas di Kabu Verdi sa ta ben obi koizas muitu inpurtanti ki é pa nu muda paradigma da kultura kabuverdianu. Xa-m poi nhos un kiston primeru pa nu odja. Morna nomiadu pa patrimóniu mundial. N ta dibati sobri es asuntu li. Morna patrimóniu mundial. Modi ki morna ta ser Nhos obi, modi ki morna ta ser patrimóniu mundial morna ta reduzidu di obidu? Nhos risponde-m. Na tudu país du mundu, na tudu país du mundu, ki óra ki promovedu un kuza pa internasionalmenti, ki é mundial, kel kuza ta subi, ka sin? Djentis, nhos fla-m si N sta sertu o N sta eradu. Ah? Nhos fla si N sta sertu o N sta eradu di di u ki N kaba di fala ku nhos gosi li. Nhos fla-m, N kre pa nhos, kada un di nhos, konpartilha es live pa kada un di nhos, purki é nhos, é nos ki é risponsável di Kabu Verdi, é ka artista. Anos artista, anos é é un kar, bu ten kar, si bu ka ten gazulina, kar ka ta pa frenti. Artista ki é gazulina, kar é povu di Kabu Verdi. N ta fala ku nhos di un manera más anpla. I é muitu inpurtanti kada un di nhos konpartilha es live pa bai na más algen pusível purki si abo bu ka sa konpartilha bu ka ta ama bu ka kre pa kultura midjora purki live li é baziadu na artista nton n kre pa tudu artista odja-l tudu artistas di Kabu Verdi pa odja-l total mas pa artista odja-l é prisizu pa bo bu konpartilha nos ki é artistas di Kabu Verdi ami é un artizon di Kabu Verdi ta rizidi na Merka Ami é un identifikadu komu, ami identifikadu nau, ami é un artizon kabuverdianu, N ka xinês, N ka fransês, N ka merkanu, N ka ninhun rasa. Ami é kabuverdianu ki ta faze promoson di kultura kabuverdiana ki na nha méza, na undi N bai, fransês ô nglês ô italianu, u ki txiga na nha méza, kuzê ki es ta faze? Nhos obi, kuzê ki es ta faze? N ta splika-s kuzê ki é Kabu Verdi. Ku modi ki nu ta vive, modi ki nu nase, puzison jiográfiku, nos indipendénsia, modi ki é imigrason, modi ki péska di baleia. N ta splika stranjeru kuzê ki é Kabu Verdi na nha méza. Nton, artistas kabuverdianu inda ka ntende ki es é enbaixador di Kabu Verdi. Artistas di Kabu Verdi sa ta briga ku konpanheru. Artistas ka sa ntende ki es é un bandera di Kabu Verdi. Artistas di Kabu Verdi meste iduka spiritualmenti en termus na vertenti kultural. Tudu artista kre sta frenti di kel otu pa pintxa kel otu pa el e pasa. Kultura é ka si. Nhos obi li, na kultura ka ten pintxa kel otu, na kultura bu ka ta bai bo so. Nhos obi li, na kultura si bu kre bai bo so, bu ka ta bai, kultura é ka bo so. Abo é ka bo ki pode subi tudu palku di Kabu Verdi o tudu palku du mundu pa reprezenta Kabu Verdi. Nau, kultura é ka si. Kultura ten ki ten idukason na kaza. Kultura ten ki ten idukason na skola. Kultura ten ki ten idukason na, na kumunidadi. Artistas kabuverdianu e, nu prisiza di eduka i prende ki nos, kada un di nos artista, nos é un maestru, nos é un profesor, nos é un idukador, nos é un lus. Nos é un pai, nos é un mai, nos é un fidju, pamodi nos ano nu ta xinti-l, ano nu ta odja tudu kuluridu. Artistas di Kabu Verdi, kabuverdianu, artistas meste pega na rais, artistas a pega na flor. Abo ta pega na flor, abo flor ta kai ta sai otu flor, ma rais é un só. Planta ka ten dos rais. Bu ta korta planta rais, planta ka ta vive. É kela ki nos artistas sa ta faze. Artistas di Kabu Verdi nu prisiza da mon, nu djunta ki é kultura di Kabu Verdi ki ta ba pa frenti. É ka bo. Purki ora ki nu da mon, ki nos kultura sta pa frenti, nos tudu ta ba pa frenti. Kabu Verdi ta ba pa frenti, povu ta ba pa frenti, kriansa ta ba pa frenti, skola ta ba pa frenti i tudu, tudu ta movimenta djuntu. Zé Maria Neves faze kanpanha. El fla sin, un kabésa, nu da, nu djunta kabésa, mon, kurason. Artistas kabuverdianu ka ta djunta kabésa, ka ta djunta mon, ka ta djunta kurason. Purki artistas di Kabu Verdi kre ba pa frenti el so na kultura kabuverdianu. Kel-la é inpusível. Bu ta ser un doidu ta kóre tras di ventu. Bu ta móre na mizéria. Bu pode subi palku du mundu. Obi, kel-li é pa tudu artista. Bu pode subi palku du mundu, ma dentu di bo, abo é pobri. I kultura kabuverdianu é na kurason, é ka subi palku. Anos é diferenti ku hip hop, anos é diferenti ku rock and roll, anos é diferenti ku kalker tipus di múzika ki ten, beat afrikanu, anos é diferenti ku tudu, purki pa bu toka un morna, pa bu toka un koladera, pa bu faze un katxupa, pa bu faze un xerén, bu ten ki vive Kabu Verdi. Bu ka pode vive ta pensa ma un europeu pa bu toka funaná. Bu ka pode pensa ma un fransês pa bu toka un morna. Ô bu ka pode ser mó ta pensa ma un xinês pa bu toka un pa bu da batuka. É ridíkulu un xinês da batuka. Pamodi bu ta poi grupu di xinês pa da batuka, primeru tudu batuka é na kriolu. Batuka é na kriolu. Eli é muitíssimu inpurtanti. Li sin li i di Kabu Verdi. Li sin li, kuzê ki a kultura bira? Kultura bira un instrumentu pulítiku. Kabuverdianu, djentis, ami sa fala di kultura di ária ki N sta nel. Kultura kabuverdiana bira un produtu un produtu ka turístiku É ka kultura kabuverdiana ka ta vendedu na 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 ki ta vendedu na na turismu na Kabu Verdi é senegaleses, nigerianus, chineses, otu rasa ki ta bende ses artizanatu, ses ses trabadju i bu ta ba diskoteka bu ka ta obi morna, ka ten morna, ka ten musika tradisional, ten é musika bu bu ta ba na sal N ta ba diskoteka N ta obi reggae, N ta obi kes musikas di stranjeru i é un monti tipus di musika, N ka ta obi un morna na ninhun lugar. Pa N obi un morna N ten ki bai nun lugar, talvês ti italianu, N konxe italianu ki na na nas el nhos odja mentalidadi di stranjeru é prigozu. Kabuverdianu. Ami na sal N ta oia un italianu, el ta toka morna, el ta toka viola, el é dura dentu sal, el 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 é tokador, el ta sta la. Nton, el ta toka más di ki propriamenti artistas di kabuverdianu na ristoranti, na otéis, na resorts di stranjeru. Agora, ki dia ku un italianu ta toka morna, ta kanta morna, ta toka morna, el ta ten más aseitason di ki un kabuverdianu. Algu sta mariadu. É pamodi artistas kabuverdianu meste iduka. Artistas kabuverdianu, bu pode ser bon tokador, ma bu sta fora, bu pode ten bon karu, ma bu tene mau, bu sta fora kaminhu, karu ta ta rabenta. Artistas di Kabu Verdi meste intende ki nos é un só povu, un só nason. Ora ki bo, si Alex konsigi aprizenta un trabadju na un kuza internasional, é ka Alex, é Kabu Verdi. Si abo ta toka viola, si abo é un tokador di viola, bu subi un palku na na Hollywood, ta sta so kes grandis artista, abo bu subi bu da un morna, tudu es ta para, kuma es ta presia. Kabuverdianu ka sabe presia. Kabuverdianu ka ta presia. Kabuverdianu ta obi morna baxu di grogu, ku konbersa, ku rebulisu. E ka ta para pa el obi un morna, é paródia. Nton, óki ku subi un palku di stranjeru, kual lugar finu, lugar mé top. É ka bo ki subi nau, é Kabu Verde, Kabu Verdi ki subi ku bo. É kel-li ki es ka ta ntende. Agó, modi ki bo ta subi un palku ki ningen ka konxe-u, ningen ka ta papia ku bo, ningen, abo ka ta ntende nen bu língua, abo nen língua bu ka ta papia, bu pensa kuma bo ki sta subi palku? Bu atxa pamodi bo é inpurtanti, bu sta subi palku bu ta konxedu? Nau. Bu ta odjadu komu un pretu afrikanu di kontinenti afrikanu, di ilhas di Kabu Verdi, mos ta poi tudu na kartás, tipu di múzika ki bu ta kanta e ta pô la Kabu Verdi, es ka ta ba promoveu abo pamodi bo é Cesária. Cesária toka na grandis palku. Cesária ka ta papia fransês, ka ta papia inglês, ka ta papia ninhun otu língua. Mas tudu algen ki baxau sabe Cesária la di Kabu Verdi. So fla si, ami é di país di Cesária, dja sabe na undi ki bu ta vive. Pamodi Cesária karega Kabu Verdi e bai ku el. E ba bende stranjeru Kabu Verdi. E nos artistas kabuverdianu ta subi palku, alvês nen nomi di Kabu Verdi es ka ten, nen bandera di Kabu Verdi es ka tene na palku. Modi ki é dimisível Abo é un artista kabuverdianu, bu ta toka na meiu di alemon, ô na meiu di inglês, ô na meiu di fransês, ô na meiu di xinês, ô na meiu, bu ka ten un bandera di Kabu Verdi bistidu na bo, ô un kuza ki pô sinbuliza di undi bu ben. Abo di undi bu ben, abo, kada un di nos artista, nos é gratis pa Kabu Verdi, pa kes algen ki kria es kultura. É ben di jerason pa jerason. É ka di bo. Múzika ki bu ta toka, bu ta toka morna, bo é grandi tokador di morna, di koladera ô di funaná. Abo é un grandi tokador di funaná, Zeka nha Reinalda. Funaná é ka di bo, Zeka. I morna é ka di Paulino Vieira, nen é ka di Cesária, nen é ka di Bana. I, i batuki nen é ka di Inácia Gomi, nen é ka di Nhu Dentu d'Oru. Nada ki ten di Kabu Verdi é ka di ningen, é di nos tudu. Nhos ta ntende? Si bu kre toma morna pa bo, bu kre ser rei di morna, nton toma morna, bu ba mora la undi ki ningen ka ta sta di Kabu Verdi, ka bu papia kriolu, pamodi pa bu kanta morna bu ten ki papia kriolu. Ki ta ntende morna é so kriolu, ka ten otu rasa na mundu ki ta ntende morna ki é ka un kriolu, si kre e ta ntende kriolu, ma e ka ta ntende morna purki morna ten un spiritu di dentu ki é kuandu abo é un kabuverdianu bu ta pode intende sodadi, siparason, imigrason, amor, bu ta kel vivensia kabuverdianu. Un fransês ô un italianu, kel ki ta kel italianu ki ta kanta morna la na sal ka ten dia di el skrebe un morna. Modi ki el ta skrebe un morna? Nhos responde-m go, modi ki un italianu ô un fransês ô un purtugês ta skrebe un un ta di konpu ta faze un konpuzison Ah, un konpuzitor fransês ô italianu, di undi ki for, skrebe un konpuzison di morna, el ka ta konsigi, pamodi é ka se se é ka se naturéza. Bu pode faze hip hop, kantoris di Kabu Verdi, nhos obi ben kuzê ki N sta ta papia ku nhos li. Kes algen ki ta kanta ki ta kanta reggae, N ten irmon ki ta kanta reggae, reggae tudu mundu ta kanta. Tudu mundu ta kanta reggae na kriolu, na fransês, na inglês, na kel-li, na kel-otu. Ten, ten reggae ti na xinês. Ten rock na xinês, ten rock na japunês, ten rock na, na tudu língua di mundu. Ten hip hop na tudu língua. Ten, ten, mo na Kabu Verdi, dja es kria, dja es kria hip hop na Kabu Verdi, ki rapaz di Kabu Verdi ta kanta hip hop. Ten Afrika Beat ki, Afrika Beat é ka di Kabu Verdi, ki Tranka Fulha ta kanta. Nu ten i, i hip hop ki, i, i, oh, rap, rappers ki ten un monti dentru di Kabu Verdi ta kanta, es ta kanta na kriolu, ma morna ka ta kantadu na fransês, morna ka ta kantadu na inglês, morna ka ta kantadu na xinês, morna ka ta kantadu na purtugês, morna u ka pode kanta morna. É kel-li ki es ka sta intende rikéza di nos povu kabuverdianu. Artistas kabuverdianu, nhos ka sabe valor ki nhos ten. Nhos ka ten konhisimentu di valor ki nhos ten. É ka di ami N sta da pa inpurtanti. Tipu as o, tipu ali, o, ten algen ta oi la ta fla, Alex ta papia mutu konvensidu. É ka di konvensidu nau. Konvensidu ku konvikson é dos kuza diferenti. Konvensidu é un algen ki ta kria un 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 konportamentu ki ki e ta atxa kuma el é más di ki kel otu algen. Si kre ka ten konhisimentu, kuzas mundanu. Konvikson. É kuandu N fla-u, N ta sai di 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 N ta sai di di nha trabadju pa N bai nha kaza, ka ten ningen ki ta pô-m bai pa kaminhu eradu nha kaza, nen pulísia, ningen na mundu. Pamodi mi tudu dia N ta anda nha kaminhu nha kaza, N para alén di N sabe, N ten serteza, ka ten dúvida moda un más un é prinsípius ki é konvikson. Konvikson ki ta ten el é sô ken ki ten prinsípius. Prinsípius signifika bu ka bu ka pode fla un é númeru dôs. Si bu faze kónta ki bu ditirmina un pa dôs, ku a banku, ku dinheru, es es ten ki ta para-u, pamodi abo un é un, abo ka pode da 1000 dóla pa bu fla kuma bu da 2000 dóla. É prinsípius. I nos, kabuverdianu, nu ka ta vive prinsípius. I artistas kabuverdianu ka sabe kuzê ki é prinsípiu. Nhos diskulpa-m, N ten ki fala ku konvikson. Purki modi ki un artista tranka fulha, N ka sa ta, tranka fulha é muitu bon, pregu tudu kes artista, xa N kalka dedu na frida. Modi ki un artista tranka fulha, kanta a dos o tres anu atras, se múzika é un stilu di múzika afrobeat, É un stilu di múzika afrobeat. É un múzika ki es ta toka, ki es ta grava déntu di un kaza. Un algen ta faze múzika déntu di un stúdiu. Asvês, un algen nen ka na stúdiu, na se konputador el ta faze múzika. El ta ten más susésu di ki un algen ki toka vióla désdi mininu, ki prende ku se mai, ki prende ku se pai, ki prende ku se avó, ki prende ku otu algen, ki toka morna désdi mininu, kazu di Zé Rui, kazu di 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 un kalker artista, un kalker artista. Un kalker artista, un kalker artista, Bino, kuantu, un kalker, rapaz toka viola desdi mininu. Ora ki tranka fulha ta ben Merka e mundu, e ora ki nos artistas tradisionais ta ben Kabu Verdi, ta ben ta ben toka li, e ka ten mundu. Na undi ki sta prublema? Na undi? Prublema ka sta na públiku. Prublema sta na artista. Prublema sta na promotores. Prublema sta na manager. Prublema sta na kel ekipa ki é suku di na undi kultura pode kresce. Pur isu ki Cesária atxa grandi promotor, e atxa grandi manager. Cesária nunka bende bilheti di se show. Modi ki un artista kabuverdianu tradisional, nu para nu pensa, nu analiza, djenti, é muitu profundu. Tranka fulha ka ta bende se bilheti. Pregu ka ta bende se bilheti. Pregu ku tranka fulha ku komedon ou kes ke kes rapaz la, es nen bilheti es ka ta pega na ses mon. Ki ta bende es bilheti é promotor, Yuka e Seba, rapaz ki ta traze-s pa es ben toka. Es ten promo, es ten un promoson, es ten marketing, es ten es es ten redi pa es piska na mar, ma es es ka ta piska. A es é sinplismenti es es ta xinta pa es diskansa, pa es bebe, pa es enjoy, pa es faze vídiu na undi ki es bai, tudu kuza, pa es ben di Kabu Verdi i dispôs óra ki es ta subi palku, mundu ta spera-s. Zeca Nha Reinalda ta ben kanta, ka ta txiga 200 algen na palku. Zeca Nha Reinalda ki nase na funaná, ki luta ku funaná, ki karega funaná duranti tudu anu, toka na Bulimundo duranti monti anu, grava monti CD, omi dja Zeca sta kuazi 60, 60 i tal anu, pa la ki Zeca ten 60 anu. Ago Zeca ta ben toka li Merka, na un kumunidadi kabuverdiana, o na Fransa, o na Holanda, o na undi ki el bai, Tranka Fulha ta faze show no memu dia ku Zeca, no kuazi no memu lugar, palku siparadu di un 500 metru, Tranka Fulha ta toma ta sta karregadu Zeca nha Reinalda sen algen ta toka sen públiku. Nhos fla-m si kel-li ta kanba na kabésa di algun algen. É sô na mentalidadi di nos kriolu. Ó Ludmila, é ka reputóriu, é ka públiku. Kultura é di nos tudu. Beat afrikanu é públiku. Kultura ka ten públiku. Lu Delgado xa-m da-u, xa-m fla-u un kuza ki é pa intende. Pa mi é artista. N ten kel sentimentu di un artista. Xa-m splika un kuza li. Nhos obi. Públiku ten pa hip hop, ten públiku pa rock, ten públiku pa Africa beat, ten públiku pa tudu, ma na kultura ka ten públiku, pamodi kultura é kada un di nos. Agora, e pode ser fora de país, e tem público, e vai tocar na França. Agora não entende. Cesária tá toca na, vai tocar na França, na Inglaterra, naqueles grandes, com tudo, com cheio de bilhete cabo. Tranka Fulha ka ta txiga un karkanhada di bilheti en relason a públiku internasional. Algen ki ka ta ntende kuzê ki Cesária ta kanta, ta ama múzika di Cesária más di ki própi kenha ki é di Kabu Verdi ki ka ta ki ta ntende múzika di Kabu Verdi, ki ta ntende kriolu, ki sabe mo ta tokadu, ki sabe mo ta badjadu, ki sabe kuza. E, dja nhos odja un dimenson. Zeca nha Reinaldo ta toka la kau di Branku, Branku ta dimiral pamodi nunka es odja Zeca ora ki kel voz sai, ki kel múzika kumesa ta toka, Brankus ta fika ta fla, na undi ki kel múzika li? Es ta dimira. Es ka ta ntende nada. Agora, u ki N ta ntende, u ki N ta ntende, nhos nhos sa ta mistura fast food ku kumidas orgániku. Kultura é orgániku. Kultura é orgániku puru, tradisional. Kultura ti manera di bisti, pa bu badja un funaná bu ten ki bisti kes saias pa bu badja un funaná. Agora mo ku ta badja funaná ku sapatu altu? Quer dizer, é un xuxadera ki nu tene. Kabuverdianu ta da ku tornu, odju pintadu, unha pintadu, sapatu tokinhu, toku altu, bistidu tudu di oru, bazofu, ba da ku tornu. Abo modi ke bo ta subi palku? Abo da ku tornu é pe na txon. Da ku tornu é ku un saia gaita gaita, panu maradu na sintura, panu tera. Bu ten ki sta bistidu tradisional purke é é originalidadi kabuverdiana. I kel koiza ki minina Ludmila di Delgado li fla di públiku é propriamenti artista ki kria povu es mentalidadi. É artista ki poi povu ta kóre di múzika tradisional. Rádius di rádius di Kabu Verdi, jornal di Kabu Verdi, tilivizon di Kabu Verdi. Ki múzika ki ta toka di palmanhan pa noti? Nhos ta obi morna? Nhos ta obi koladera? Nhos ta obi funaná? Nhos ta obi batuku? Si bu obi, bu ta obi dos morna na un, duranti 24 ora, un morna, dos morna, si bai 10 morna. Mas beat afrikanu, kes stilus di múzika ki sa ta faze so prostituison, pamodi é múzika ki é pa rabola pa kel-li, pa kel otu, é un múzika di noitada, é un múzika di toma moku. É un múzika. Abo bu ta ba odja, odja un kuza li. Bu ta ba odja un show di tranka fulha, bu ka meste papia ku ningen. É pa bu bebe, pa bu badja, faze fotu, bu bua, da pa dodu. Es na palku ta bua di la di riba di di kuluna, ta ben kai riba di públiku. Ki dia ki na nos kultura ta fazedu kela? Kela ka ta kontese. Ma N sa ta fla-u ki tranka fulha, pregu ki bua, é pamodi es sta na un otu stilus di múzika. Es sta na un múzika ki é Africa Beat, é un é show pa noitadas, é show di loucura, di bebe, di la ta drogadu, la ta pitadiadu, la ta fazedu tudu diskontroladu. Ta podu pedrinha, oi pô nha pedrinha, pô nha pedrinha, da nha pedrinha, da nha pedrinha. Pedrinha é un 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 konprimidu ku ta poi dentu di álkol bu ta bebe pa bu doda. Oi nu ta pila, hoje nu ta pila, é mama boa. Anton é só badjon, é só badjon, tan tan tan, é só badjon. Nu odja, é un múzika ki ta alimenta kel mundu la. N ka sta kontra rapaz, pa nhos ka ben pô-m na géra ku rapaz. Rapaz sta faze grandi trabadju i el sta ta viaja pa tudu parti di mundu, na undi ki ten kabuverdianu i xou sô xeiu. Agora, pior, Mi li N ka sa foka na tranka fulha i pregu keli pamodi es sta na fazi grandi trabadju yuka seba grandi trabadju agora go u ki é tradisional sta na sta na txon agora xa N pega na kel kuza di morna patrimoniu mundial kenha keli sa ta bai pa pulitiku Abraão Vicente ki fazi es ideia Purkauza tudu algen ki entra un ministériu di kultura e ta ben ku se dodisi pa el dexa un un kuza pa ora ki e bedja pa el fla no mi ki poi mona kili mi ki poi i i mona patrimóniu mundial mi ki fazi Kabu Verdi Praia di Mar patrimóniu mundial mi ki fazi i ke kes 10 kuzas du mundu Kabu Verdi sta na meiu mi ki fazi i kriolu ser i lingua ofisial. É sin ki pulítikus ta pensa. Pulítikus ka ta konsigi pensa na povu, es ta pensa na ses interesi pa ora ki es ora ki es é bedju pa ten un státua des. Sima es ta fla ki da dimokrasia na Kabu Verdi é Carlos Veiga, tudu algen. Ok, prontu. Agó nu analiza li. Nhos sabe pamodi ki morna sa ta morna sa ta dizaparese? Morna sa dizaparese purki morna tornadu na patrimóniu mundial. Xa-m splika nhos li pa nhos ntende. É un loukura, xa-m tra txapéu pamodi soris dja baza-m. Ami é un artista, N ten sensibilidadi di un artista kabuverdianu. Ka ten fransês, ka ten ningen di mundu ki ta ben, ki é ka un kabuverdianu pa nu xinta pa nu dibati sobri morna. Un, prinsipalmenti un artista, un algen ki é ka artista pa nen dibati sobri kultura di Kabu Verdi, ael el sta na un otu nível. Purki el ten ki sta sta, el ten ki ten kel sensibilidadi di arti pa trabadja na nos, pa transforma-nu, pa nos menti ta projetu. Mi N ta deta N ta sunha ku arti. Abo un algen ki ka artista ka ta sunha ku arti. Un múzika ta deta ta sunha, ta labanta, ta toka viola, ta faze, ta ta konpoi múzika na kel óra. Mi, ami N ka múziku, ma el ten kel abilidadi. Nton, nos nu ta sunha. Anos nu ta, un algen ki ta da batuku, às vezes ta sta na mesa ta kanta, pratu ta da na txon, ta faze un son, el ta fla, uau, ah nha pratu, pamodi bu kebra kel-li, kel-li, kel-li. Por izénplu, el, el ta konsigi konekta kuza, pamodi el ta odja koloridu. Ami, ami dja N ka ta ntende batuku, N ka ta faze batuku. Mas na arte, anos é interligadu pamodi Deus kria-nu ku un sabedoria ki é un don ki é pô-nu na Kabu Verdi pa nu nase. Si N nanseba na Fransa, N ta fazeba arte fransês. Si Zé Rui, Zé Rui nanseba na, na Mérka, el ta seba un gaju talvês di hip hop na komunidadi pretu. Si Cesária nanseba na Japon, el ta kantaba múzika japunês. Si Zeca Nha Reinaldo nanseba na Fransa, talvês el ta kantaba múzika fransês, ópera ô u ki for. Má komu Deus panha-nu, pô-nu tudu dentru di Kabu Verdi, pamodi nu ka ta kridita na Deus, Deus pô-nu tudu dentru di Kabu Verdi, nton nu ten es kapasidadi. Ah, nton kuzê ki ta kontise? Nu bai na pontu pa nhos intende. Morna perde valor kuandu es pô-l patrimóniu mundial. Nhos obi ben kuzê ki N sta fala ku nhos. É muitu profundu. Ma nhos ka ta, nhos ta, nhos, oji nhos ta ntende pamodi nu ka ten artista ki ta pensa. Nos artista gosta subi palku pa ganha dinheru, pa sta ta bebe di noiti, pa sta na festa, pa kume minininhas, pa sta na show. Artistas di show. Artistas di show. Artistas é ka di show. Artista ten ki ten konekson ku, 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 ku Deus. Artista ten ki ta vive na verdadi. Un artista makaku, un artista ki ta kume más di 4 minina na un mes, ki ta sta ta deta pa li, ta masturba, ô ta droga, ô ta faze u ki for, el ta perde esensia di arte kabuverdianu, di nos kultura, pamodi Kabu Verdi Kodi di dona ka txera kokaína? Inácio Gomes ka txera kokaína? Ha? Nhu Dentidor ka txera kokaína? Katxas ka txera kokaína? Nton, nton, ora ki nu ta ben na orijinalidadi di nos kultura i, i públiku na kel épuka ka ta tomaba moku pa ba txera kokaína ô pa ba sa ta fuma mo dodu pa pode ba odja show, nau. Un bês é ka éra si. Un bês algen ta baba obiba un bulimundu ku ta baba di kurason. Abo gosi li nen bulimundu ka ta bai pamodi bulimundu ka ta dau kel adrenalina. Pamodi algen la es sa ta meste pedra na bibida, jovens sa mete pedras na bibida, jovens sa mete medikamentus, jovens sa ta poi mistura bibidas falsu ku ka falsu. I, e, ker dizer, é un lokura, kokaína, txeru na tudu lugar. Algen ta sta dodu i kel múzika ta alimenta-u. Kel múzika ta pô na luka, bo. Kel múzika ta papiau di seksu, ta papiau di kornu, ta papiau di pedra, ta papiau di txeru, ta papiau di nu pila, nu pila. Ago nu pila, nu pila, nu pila, nu pila. Gentis, N ka sta kulpa rapás. Na kultura ka ten kel-li. Agora, xa-m N splika nhos purkê ki morna perde valor ku patrimóniu mundial. N kre pa nhos ki sta li na live, Pa nhos da dedu pa altura o nhos Xa ntra kel kumentariu li si Pa nhos da dedu pa altura o pa nhos da dedu pa baxu Pa nhos da nhos opinion Nhos obi Gentis, nhos tudu Si nhos ta da dedu pa altura Nau, inda N ka faze pergunta Nhos antis di faze pergunta nhos ta kuza Morna fazedu patrimoniu mundial. Pa N torna ripiti nhos, nhos obi, li nhos obi, gentis, é profundu. É profundu kuzê ki N sta fala ku nhos. Morna fazedu patrimóniu mundial. Kuzê ki morna ten di patrimóniu mundial? Kuzê ki morna ten di mundial? Nhos responde-m. Kuzê ki morna ten di mundial? Morna é jinuínu kabuverdianu. Morna debe seba sô patrimóniu nasional. Ninhun país ka pode toma morna pa faze morna di sel. Pamodi es ka ten konekson, es ka ta ntende kuzê ki é morna, es ka vive-l. É pur isu ki morna, artistas sta tudu na mundial. Artistas di Cabo Verde sta tudu fora Cabo Verde, mentalmenti tudu fora. Es ka ten tempu pa aprende toka morna, es ka ten. Tranka Fulha ka ta kanta morna, e ka ten tempu, e ka ten melodia pa morna. E kes artistas famosos dentru di Cabo Verde ka ta toka. Por exemplo, ba toka Funaná. Zeca ta morre, nos rei ta bai. Xande Graciosa ta morre, ta bai. Ago, nu odja ago, kes, kes nova gerason ki sa ta ben, ta ben sigi Tranka Fulha, Prego, kes otu. Nton, di li, dos gerason, xa poi un gerason e meiu pa dos, morna, koladera, Funaná ta kaba. Pamodi é tornadu na patrimóniu mundial. Agó, kuzê ki patrimóniu mundial ten a ver ku morti? Kuzê? Reggae, bu pode fla reggae é patrimóniu mundial, purki reggae bu ta kanta-l na fransês, bu ta kanta na inglês, bu ta kanta na purtugês, bu ta kanta na kriolu, bu ta kanta na, na, na língua ku kre na mundu, ti na xinês. Ma kanta morna na otu língua, algen ka ta sabe si é morna própi. Pamodi morna e ten ki ser jinuínu kabuverdianu. É kel-li ki é kultura di Kabu Verdi. E sin, es ta sigi El Puto Gonçalo fla es ta ben sigi MC. Nu ta ben ten más MC. Nu odja un kuza li. Nu, nu faze un análise profundu. E xa-m faze só kel análise li, xa-m poi pregu. Kaba N ta bai nel. Tranka fulha, baka, lagu di Nué. Morna, pa morna labantaba, Ministériu di Kultura ten ki ntende ke é ka Ministériu di Kultura ki ta labanta morna. É ka pulítiku ki ta votadu oji, manhan, si é ka votadu nel ke koredu kel, kel se prujetu ka ta ba pa frenti mas pamodi kel otu ta ben ku se prujetu pamodi é sin ki na Kabu Verdi ta funsiona. Bu ta faze un trabadju dretu, óras ki kel otu entra, en vez di ku kontinua ku bu trabadju pa ba pa frenti, el ta torna tra pamodi el ta kore tudu funsionáriu, el ta kore tudu, e poi un géra pulítiku. É un vida pulítiku, é é partidáriu. Ki dia ku ta asosia partidu ku kultura? É ka ta ten sentidu. Nton, kuzê? Tudu algen di MPD é kontenti pamodi Morna é patrimóniu mundial. Ah, nu faze Morna patrimóniu mundial. What the f... Xa-m ka fla palavra própi. Kuzê ki Morna ten a ver ku MPD, ku PSV, ku CID, ku, ku diputadu, ku ministru? Morna é ka di pulítiku, Morna é di artista. Nhos ta ntende? I ora ki bu torna morna un produtu un produtu internasional nau, un patrimóniu mundial, signifika ki bu sa ta tra-l di Kabu Verdi pa bu bota-l na meiu di mundu na undi ki el ta kantadu so na kriolu. Agora, ken ki ta kanta morna go? É ka ta faze sentidu, gentis. Ah, é ka ta faze sentidu. Agora, pa un kuza muitu inpurtanti ki N kre fala ku nhos, tudu nhos ki sta li na live, gentis, i MC di Kabu Verdi, tudu ten nomi, so nomi, N sa uza kel spreson di di ses, gosi li N sa ta sai di live pa N uza kel spreson ki es sta uza, fudidus. Nu ten MC Prego, kuzê ki é prego? Prego é pa prega. Nu ten MC Tranka Fulha, ki é tranka folha. Nu ten MC Boka Pato, MC Boka Baka, MC Punk, MC kada un, MC di tudu, MC Kornu, MC kada un MC ta poi nomi más violentu, más agresivu pa txoma atenson. Mas kantu nu tinha nos múzikas tradisionais, nu ten os tubarons, os tubarons ta ben di mar, di nos kultura. Nu tinha bulimundu, bulimundu é buli mundu, ker dizer, el ta toka, el ta buli mundu. Nu tinha Abel Djassi, nu tinha Djassi, nu tinha tudu kes os obsetes, nu tinha várius, tudu nomi era nomi edukadus, nomi sentidu kabuverdianu. Agó, kel kes MC ki sa ta ben li, mi i grandi Ildo Lobo, Ildo Lobo e dos Tubarões, ya. Kel, kel MC ki sa ta ben gosi li é MC di mundu. E, ten MC di, gente, ten MC, ten MC kornu. Hã? Ten MC assassino. Ten MC só nome. MC, MC, MC Trio de Fogo. Não, Afonso, tem MC Trio, Trio de Fogo, é que MC? Canta bem naquela. Gente, e estamos em geração de MC. Não, nunca está na geração de MC. É artistas de Cabo Verde tradicional que têm essa pobreza na cultura cabo-verdiana. Tudo artista, sem exceção. Artista Paulino Vieira devia fazer mais para nossa cultura cabo-verdiana. Paulino Vieira devia tinha escola. Paulino Vieira é um maestro, mim tenho admiração para ele. Mas Paulino Vieira devia tinha uma escola, como Luís Moraes. Não vai mais outro. Tito Paris, um grande artista, é culpado. Eles devia tinha escolas. Eles era para ser professor próprio no estrangeiro de músicas tradicionais na dentro de nossa comunidade. Por exemplo, Tito Paris está na, na Portugal, cá. Para maior que Tito Paris que tem 50 alunos para ele ter em China toca e canta músicas tradicionais e compõe. Paulino Vieira. Para modo que esse que tem. Para modo que nós artistas tradicionais, nós artistas tradicionais nunca têm qualidade de ser um maestro, um professor. Hã? Um bem naqueles altos. Zé Canha Reinaldo dentro de Cabo Verde. Zé Canha Reinaldo é rei de Funaná. Abo, que rei? Rei sem reino te existe. Nós respondemos: We cannot have kingdom without king. Nunca pode ter rei sem reino. Nunca pode ter reino sem rei. Zeca é que rei de Funaná. É que rei de Funaná porque é que tem reino de Funaná. Porque artistas de Cabo Verde é que um papel de Zeca, mas superficialmente, não dá para pedir se vida pessoal nem nada. Um artista não está fazendo uma análise profunda. Coisa que não é hoje, não é que é de Jorge Neto bem, rapaz tudo Gil, bem canta como Michael Jackson, que é outro cada um artista bem de sua maneira. Cada artista bem de sua maneira. Cada artista bem de sua maneira. Bem Jorge Neto, bem, bem Gil, bem Gilito, bem Queloto, bem Queloto. Eles batem, tocam músicas de outro, outros tipos de música. É aquele que vem naquele coisa de tranca-folha. A boca é nova geração. Então, que é nova geração de Gil, de Jorge Neto, de rapaz cabelo desfrisado, de cabelo Michael Jackson, aquele sistema. Para onde? Para onde esse de direção para fica dentro de cultura. Então, esse traz aquele que é internacional para Cabo Verde. Esse que abre porta de que as outras culturas entre Cabo Verde. Esse que é responsável, gente. Se, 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 esses abrem porta de Cabo Verde para para o mundo fora, mas esses trazem para Cabo Verde aquele estilo de vista e maneira de estar. Então, ok, então, tranca a folha que o rapaz vem da continuação. Mas mim que só culpa rapaz lá, mim só culpa. Porque Luís Moraes tinha aula de música e clarinete de bairro tinha música. Senhor clarinete de bairro, que era coisa de banda. No Tengo. Beleza tinha que tinha, tinha que tinha essa escola. Betu de Mai tinha que tinha essa escola. Tibau tinha que tinha essa escola. E, e tudo aqui, minha pai, não é? Minha pai é um tocador de viola tradicional cabo-verdiana, Ari de Lídia, um homem que tocava de um outro nível. Minha pai passava na Noruega. Eu sabe que todo tocador que sai de dentro de mãe toca na viola de minha pai. Normalmente, 99,5% de tocadores de viola de mãe, Betu, Toch, todos que todos que grandes artistas, eles tocam na viola de minha pai. Como minha pai, que está na Noruega. Ó, que tem que passar férias, tem que passar para Portugal, para Luís Renda. Luís Renda, que era um balizado. Eu soube de Luís Renda. Então, Luís Renda está convidando minha pai para minha pai vai visitar ele para poder tocar viola. Bom, Luís Renda gosta de tocar junto com minha pai, minha pai está adorar Luís Renda também. Nton, es ta xintaba, es ta tokaba. I nha pai, i kada bês ki el ta kaba el ta leba un viola. El ta dexa na mai, el ta dexa na mai, el ta dexa viola la. El ta toka, el ta da otu algen pa toka. El ta viaja, kel viola ta fika pa otu algen da kontinuidadi. Ha? Nhos sa ta odja? Nton, pa da kontinuidadi. Agora, artistas tradisionais di Kabu Verdi, kode di dona more, so se fidju ki prende, ma pelo menos inxina se fidju. Ok? Não é? Nhu dente de ouro morre, pronto, desaparece. Hã? Ka ten skola. Nhu dente de ouro ka ten skola. Ka ten skola, pamodi ningen ka preokupa, ka, ka, Ministério di Kulturas, kes e organizasons na komunidadi, asosiasons, ka preokupa ku invisti dentu di São Domingos, batuku dentru di un skola di batuku dentru di São Domingos, e dentru di Ouro la. Inácia Gomes, Inácia Gomes el é di Santa Cruz ou kuzê, di Konselhu di Santa Cruz, Calheta kel ladu si. Nton kuzê ki ta, nton kuzê ki ta kontise? Inácia Gomes tinha ki tinha un skola di Inácia Gomes la na pa kes kriansa ba tomaba aula. Kel na mai, Betu tinha ki tinha un skola di Betu é grandi tokador, grandi konpuzitor. Ma ora ke more ta bai ku tudu se konhisimentu. Tibau. Tibau é un tokador di otu nível. Ma nun di skola. Hã? Joey di Mai, ki é un rapazinhu ki sta ta faze, ki tene un skola di, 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 di múzika, di flauta, di viola, di pianu. Joey, muito bom, forsa la. É sin ki, ki nos kultura ta labanta. Ki tene kultura di Kabu Verdi na txon é propriamenti artista. Agora N kre faze es publisidadi li, ki é muito inpurtanti, nhos spera li, gentis. Ki é muito inpurtanti, ki nu ten un show li na Merka, nu ten un show ki é ku triu, show é ku Triu di Fogu, Triu di Fogu, rapaz balizadu. N ta poi un múzika di ses pa nhos pode obi i tanbe nhos kontribui pa kon ki es nhos obi nhos obi primeru so pa nhos pode odja nhos odja es xou li. Gentis, N kre pa nhos odja es show li. N kre pa nhos odja es show li. Só es múzika li pa nhos pode intende. Ben, nhos obi es, nhos obi es rapaz li. Ki é Trio di Fogo, ki sta li na Merka, ki sta ta ben Merka, sta ta ben Merka. Muito, muito boa tarde, muito, muito, muito boa noite, muito, muito, muito bom dia na fuzu horário diferente. Nu sta li nes live li pa ben di Cabo Verde, na undi ki nu sta ta ben traze kultura di Cabo Verde, na undi ki nu sta ta ben traze Trio di Fogo ou di Djarfogo, Trio di Cabo Verde, purki es Nhos es sa ta obi, ben nho obi sa toka. aprizenta kenha es é, kuzê ki es sa ben faze. Primeru di tudu, gentis, N ta fla kada un di nhos, es ta kumesa ta abri, nu ta pidi-s pa es toka un múzika pa nos di ses orijinalidadi ki nu sa ta ben obi. Primeru es ta toka, nhos konpartilha públiku, txoma minis, txoma minis, txoma minis, txoma minis. Nhos pode toka, rapaz. Pasa na Tivoli Di lonji sai na Santana Pasa na Curral Grande Lembra di nha Inês Mudjer di Nhô Kantu txiga italianu Txon di papa di lapa Para txiga na lomba Lembra José di Txica Patriarca di monti Subi di contente Dixe campana baixo Gentis tudu kontente Papia di un ladu Patrão di bandeirota Kantu txiga Musteru Baramba de sumangu Bersu di kulia Txata di la igreja Bate txon di kafé Ratuma nha jornada Sarta pontu baleia Txiga Kova Figueira Kaza Xexé di Prata Riba di kada furna Dentu xel di kaldera Kantu N pasa por dentru Purka spia ku gosi El fla-m fidju du duti Dja N kontenti ku bo N dixe na monti ladu Bate forru penteada Monti baru kongresu Na Santa Filomena Da ku festa bandera Olele, olele, olele Ai, a Luísa, olele, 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 olele. Gentis, nhos odja, nhos obi es múzika la? Kel grupu li, kel grupu li, es sa ta, es sta li na, es sa ta ben pa Mérka, e ta toka dia 15, i es sa ta konta ku prizensa di tudu kabuverdianu ki sta li na Mérka pa nu ba da nos kontributu. I es merese rispeitu, valor, konsiderason, purki es grupu li é un grupu ki merese ser valorizadu pa nos própi komunidadi. Es grupu li é 3 jóven di Ilha di Fogu ki ta toka múzika tradisional. Nhos odja kantu algen ki sta na live, nhos odja kantu algen ki ben fika na live dipôs ki N poi múzika tradisional. Na undi ki sta prubléma? Na undi ki sta soluson? Nos fidju, nos nétu, nos bisnétu ka ta obi es múzika li i nen es ka ta ben toka-l futuramenti. Si nhos ta pensa pamodi kel Kabu Verdi ki sta la na Kabu Verdi, xa-m pô-l asi ki é pa nhos pode ntende. Si nhos ta pensa pamodi kel Kabu Verdi ki sta la na Kabu Verdi, é kel-la ki é Kabu Verdi, kel-la é ka Kabu Verdi. Kabu Verdi é ka jeografikamenti, Kabu Verdi é spiritu di un kabuverdianu. Si nu perde nos kultura, nu ta perde identidadi. Nu ta fika un Kabu Verdi fake, falsu. Nu ta fika un Kabu Verdi karegadu di stranjeru dja ka toma txon, dja ka toma nugósiu, dja rikise, povu ta torna bira skravu di stranjeru ô di europeu, prinsipalmenti, ta bira skravu di europeu ki sa ta kunpra txon na Kabu Verdi ô merkanu ô otu rasa. Xinês sa ta txoma txon, sa toma mar, sa toma téra, italianu sa toma otéis, sa toma txon, sa toma tudu kuza. Ta ben bai otu rasa ta poi agrikultura, ta faze tudu, di ser xinês ta bai, ô fransês, ô italianu, ô inglês, ô purtugês, es ta bai, es ta toma txon, es ta poi água distilizadu, komu nu ten sol txeu, kumida ta da pa tudu txada, es ta planta banana, es ki ta ben goberna Kabu Verdi. I nos kultura, sen nos kultura, povu ta fika sen identidadi. Nu ta fika mona patrimóniu mundial ki ta ben manda na mona é un algen la otu país. Pamodi patrimóniu mundial. Morna debe ser un patrimóniu jinuínu kabuverdianu ka pode ba pa ninhun país. Pamodi nos ki sabe kuzê ki é morna, nos ki ta xinti-l. Ka ten sentidu di bazofaria di poi morna patrimóniu mundial. Pa kuzê? Nhos responde-m. Agora, N ta tirmina live ku kel pontu li, muitu inpurtanti. Nu tene bilheti di Trio di Fogo, ki é kel grupu li. É dia 15 show na i N sa ben fla nhos lokalidadi di venda di bilheti. Nu ten na Pawtucket, Rhode Island i vendas di bilheti na Kabu Verdi na Top Moxu ki nhos pode ba djobe. Nu ten tanbe na i Liga Áfrika Jack Pina na kel é so dentu Pawtucket. Nu ten tanbe na New Bedford i Neves Travel Unite Barber Shop, nu ten na Brockton, Sodade Barber Shop di Lúcio Fernandes, nu ten Luísa Barbosa, Empire Unisec Beautiful Salon, nu ten Green Light Salon, Flávia Andrade, nu ten Alfama Satélite, ki é un grandi, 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 grandi kontributu sa pa dentu di Kabu Verdi na nível, bu pode poi algen karga la Kabu Verdi. Nu ten Domingas Hair Salon, nu ten Gigi Monteiro Hair Salon, nu ten Olinda Hair Salon, nu ten Maria Gomes TT Laundromat, nu ten CV Eletrónico, ki nhos pode ten bilheti na Brockton. Dipôs nu ten na Boston, nu ten Afonso Sportwear, ki é loja di Alfonso Teixeira, tudu algen konxe-l, i Alfonso Batista, ki tudu algen konxe-l, na Bolden Street. Nu ten Las América Barber Shop Alex do Souto i nu ten Frank Teixeira. Bilheti dja sta di venda i vistu dja sta dadu, nhos obi li, vistu dja sta dadu i Trio di Fogo li na Merka dia 15. Gentis, ka nhos perde es show li pamodi é primeru bes ali na Merka. Agora, i kuzê ki N kre fla nhos, kada un di nos é responsável pa nos kultura. Bu ta ba un múzika, bu ta ba un show ki é playback. Nhos obi, bu ta ba un show di playback. Playback ka ten na Kabu Verdi. Nos kultura ka ten playback. Bu ka pode kanta morna na playback. Bu ka pode kanta funaná na playback. Bu ka pode toka. Pamodi bu ten ki ten benda bu tras ô bu ten ki ten bu grupu pa nhos toka, pa nhos ensaia. Pamodi bu ka pode ten playback pa bu kanta morna. É ka ta faze sentidu. Pamodi morna é orijinal. Morna ten se, é ten se esênsia. Bu ka pode ba kanta i batuke playback. E ten ki ten mudjeris pa da kutoru, pa da txabeta, e ten ki ser inprovizadu na mumentus, kes fadja ki pode da es, komu es ta toka, es ta kuza. Nton, kuzê ki N ta odja ki é muitu inpurtanti, txeu el, ami N ta bai xou, ma si es ten CD N ta kunpra tanbe, ma inda nen CD es ka ten, es ka ten CD i muitu bon es pontu li. Éder Pires, Éder Pires fala un kuza muitu inpurtanti di es grupu ki, gentis, é lamentável, un grupu di fidju di koitadu la di Pavon di Fogu, kel otu é la di ka sabe zona, la di interior, é rapazinhus ki kria ku difikuldadi, pamodi nos tudu na Kabu Verdi nu kria ku difikuldadi, ma óki bo é la di fora é más difikuldadi, es ta toka so múzika tradisional ki ta toka-u na fundu di kurason, é ka Michael Jackson, é ka Tupac, ka ten nada a ver ku bo, é ka Bob Marley, é ka é ka é ka é ka kes artistas la, é rapaz ki ta toka di bu katxupa, di bu xerén, di jornada ki e faze. E fala-u di jornada ki e faze na Fogu, na Ilha di Fogu, el é di Fogu, e papia nomi di kes zonas, kes riberas, kes kaza ki e para, tudu kel jornada te fin, na fin e fla, ah, nha Fogu é sabi. Signifika e fala di vulkon, Bob Marley ka ta fala-u di vulkon. Michael Jackson ka ta fala-u di vulkon, mas es ka ten nada a ver ku el, es é ka ses realidadi. Ou Alpha Blondy, ou Mozart, es ka ten nada a ver ku el, porque nos múzika é jinuínu kabuverdianu. Agora, N guarda es, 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 es. kumentáriu li. Guarda es kumentáriu li ki Éder faze ki toka-m bastanti. N odja, ya, sa ten panha. Nhos odja, ó Éder Pires, N sen fala-u kel-li, bu ta pode intende midjór. Nu ka ten artistas ki ta splika. Xa-m papia kel-li un pô na mi. Nu ka ten artistas ki ta da bon entrevistas, ki ta bai fundu. Nos artistas es subi palku, dixi di palku, es ta dexa di ser artistas. Nu ten ki toma tenpu, nu ten ki midita, nu ten ki. Abo ku ta papiaba, bu ta faze un entrevista ku Cesária. Cesária na Fransa faze entrevista na kriolu. Agora mo ki fransês go ta intende kriolu? Mo bana ki fla. Únika koiza ki N sabê dizê na fransês, ki N ta dizê nhos é thank you. El na Fransa na xou. Nton é sô un, bu sa ta odja. Nton nu ten ki fala nos orijinalidadi. Ó Éder, imigrason nunka faze mal a kultura. Imigrason éra un mutor di kultura di Kabu Verdi pa salta frontera. Através di imigrason, N sa ta pô-u kel-li pa mi é un gaju di kultura ki ta priokupa ku leba Kabu Verdi pa frenti na árias ki ami N ta sabe. Si nu ben falaba di midisina ô di kuza, N ka ta papiaba, pamodi é ka nha ária. Imigrason é úniku manera ki kultura di Kabu Verdi salta frontera pa otus povu konxe kabuverdianu. Kuandu peska di baleia, peska di baleia é un parti di kultura kabuverdiana. Nós, nós somos povo das ilhas, povo do arquipélago, pescadores de mar. Ora ki nu ta odja kultura, ka bu odja só toka múzika. Derivadu a imigrason ki nos bandera é karegadu pa tudu parti du mundu. É ka ningen ki karega bandera di Kabu Verdi ki é ka nos di imigrason. Agora, N intendi bu pontu di vista ki imigrason afasta-u di Kabu Verdi, ma Kabu Verdi ka sai di bo. Agora, nos na diáspora, nu debe fazeba un trabadju más profundu na kultura kabuverdianu, prinsipalmenti asosiasons, purki nu dexa tudu na mon di guvernantis. Óra ki paicv ganha, es ta poi se enbaixador ku se kónsul. Óra ki mpd ganha, el ta poi se enbaixador ku se kónsul. Nton é es, es ten dipartamentu di ária di kultura, ma kuzê ki es ta faze di kultura? Nau, kultura é ka pulítiku. Nos ki sta na diáspura, nu dibiba trabadjaba kultura di Kabu Verdi dentu di diáspura muitu a sériu. Pur izénplu, xa mostra un kuza li muitu klaru. Para N bai na kel parti. Ya. Nhos odja li. Nhos odja kel parti di Santa kel-li, nhos intende un kuza li. Nhos spera nhos ta pode intende midjór kuzê ki N krê splika nhos, gentis, purki sta koizas enganadu li. Nu gosta di ponta dedu pa kel otu, nu ta odja ki eru sta na nos. Ok. Xa-m ben ali. Xa-m ben ali, N poi kel-li pa nu pode intende. Ami é un artizon kabuverdianu. N ta trabadja produtus nasionais i produtus naturais ki nu ta pode inkontra na Kabu Verdi. Kel-li é produtus, pedras i konxas di mar. É sta kunpradu, é sta tudu enviadu, ate é un algen di di Haiti ki kunpra-m el. É un stranjeru ki kunpra-m kel kolar li, é ka kabuverdianu. Kel kolar li. Nhos, agora xa-m splika nhos li. Modi ki anos nu ta ten 1.2 milhon di populason, dobru di populason di Kabu Verdi, nu ta ben kulpa ki imigrason ki para nos kultura. Imigrason ki sipara-nu di nos kultura. Nau. Kultura nunka ka ta sipara, ma kultura kada un di nos nu ten el finkadu dentu di kada un di nos, na nos menti, na nos kurason. Ami N pode ba vive si kre N ba lua, N ka ta perde nha kultura. Mal di kultura sta na artistas ki ka trabadja. profundu na ten skolas di kultura. I gosi pulítikus torna kultura komu un instrumentu pulítiku. Pur isu ki es ta uza tudu artistas na kanpanha. Óra ki kanpanha kaba, ka ten artista. Es ta uza tudu artistas na festivais, má sô di múzika. Bu ka ta oia un artizon, bu ka ta oia un skultor, bu ka ta oia un pintor, bu ka ta oia un algen ki ta faze sestu, bu ka ta oia un algen ki ta faze balei, bu ka ta oia nada. Es ta uza kel artista ki ta subi palku, pamodi el ki ta trai algen. Nton, sistema mo ki sta inplimentadu di Kabu Verdi é tristi. Ago nu odja, kel é pesas, xa ntra kila, para, N tene la okontráriu, kel é so inkumenda ki manda, ma kel é ka meste. Nhos odja, kel é mas un pesa, kel é mas un pesa so di konxa di mar, borbuleta. Kel-li sa ba pa Fransa. É un kabuverdianu ki kunpra-l, nu ata odja. Nu ata odja. Kel-li é un kabuverdianu ki kunpra-l. Kel otu li tanbe é mas un pesa ki sa ta ba, kel-li sa ba pa Fransa. Pamodi es é dos kuazi igual. Kel-li sa pa Fransa. Dispos kel-li tanbe sa ta bai pa Fransa. Kel pedra li é igual a kel otu kor di roza. Kel-li é li na Mérka ki sa ta fika, ki algen kunpra-l. Kel-li é kel mudjer ki kunpra-m kel pésa ki N fla-u stranjera ki sa ta valoriza arti di Kabu Verdi. Kel-li tanbe é ela ki kunpra, kel-li tanbe é ela ki kunpra. Agóra nu faze un análisi, nu faze un análisi profundu li sin li ku Éder Pires. Éder, Bo é bon algen, bon gaju, muitu bon. Nu ka foi instruídu na diáspura. Abridu porta pa diáspura, mas ken ki ben? Kantu txiga diáspura, nos es abri porta pa nos nu ben. I ta ben artista, ta ben piskador, ta ben ta ben tudu tipu di algen, tudu algen ku diferentis ku diferentis formason. Nton, artistas di Kabu Verdi Ben, nu ten Zé Rui, ta vive na stranjeru, nu ten Bino Barros, ta vive na stranjeru, nu ten Vino da Veiga, ta vive na stranjeru, nu ten Djedje, ta vive na stranjeru, nu ten Paulino Vieira, ta vive na stranjeru, nu ten Bana, vive na stranjeru, nu ten Tito Paris, vive na stranjeru, nu ten más artistas na stranjeru ki artistas dentru di Kabu Verdi. Nhos ta ntende? Nu ten más artistas na stranjeru tradisionais di ki artistas dentru di Kabu Verdi. Na Kabu Verdi ka ten tradisional ka ta odjadu. Kel triu di fogu la é un grasa, é un benson nu tene-s li na Merka. Nhos sa ta obi, gentis? Nhos sa ta obi? Nhos sa ta obi kuzê ki N sa ta fla nhos? Ha? É muitu inpurtanti es asuntu li. Kultura kabuverdiana, kultura kabuverdiana sta nes situason é pur kauza artistas ka ser bon kapiton di barku. Artistas ka kria skola pa algen ba prende kel ki é nasional. I agora N ta foka na kel-li pa nu tirmina live. Ami komu ministru di kultura, kel-li N sa ta da un avizu pa Avon Vicente, kel ki é ministru, veriadoris, diputadus na parlamentu, prizidenti di repúblika, tudu nhos guvernanti, Ulisses Correia Silva, Olavo, li ka sta divizon, li ka sta gera, li ka sta ningen pa apoia partidu, ka ten nada, nu sa fala di kultura. Si nu kre labanta kultura di Kabu Verdi, é si, si nu kre, é nos tudu, é ka un algen no, é nos tudu. Purki ami N sa da nha kontributu fora di país. Si kre, N sa pensa, N tene projetus ki é kuzas más grandi, ma N ka sen papia na kela. Si nu kre pa nu muda kultura di Kabu Verdi, nu ten ki introduzi kultura di Kabu Verdi dentu desdi jardin, si for prisizu. Nen ka for skola primária. Na kes kriansas ki sa ta labanta, é es ki pode ser mudansa di paradigma di distruison di nos kultura. Na skóla primária ten ki inxinadu minins kuzê ki é batuku, faze pos da batuku, da txabéta, morna, mó ki ta kantadu morna, purkê ta kantadu morna, ki kual é tema di morna, Funaná, kuzê ki é funaná, kuzê ki é batuku, faze konkursus entri skólas di mininu. En vês di nhos sa ta faze kes pasajen di mudelu di mininu di primáriu, mininu di siklu priparatóriu, mininus di siklus priparatóriu, a. N kre manda un prezidenti ku bu arti. Ok, nu ta fala, manda mensajen, manda mensajen. Boa noiti, Cristina. Bu trabadju, N sta sperau bu pididu ki bu fazen pa bu skodje. I, ya, ka nu ta djobe kela. Kuzê ki ta kontise? Ministériu di Kultura i Ministériu di Idukason ten ki trabadja na un plataforma di komu introduzi kultura kabuverdiana dentru di skola. Nu ka ten ki ba studa otu país más di ki kel ki nos é. No nu ten ki studa nos orijinalidadi. Nu ten ki inxina Amílcar Cabral. Nu ten ki inxina luta di indipendénsia. Nu ten ki inxina batuku. Nu ten ki inxina tabanka. Nu ten ki inxina i funaná. Nu ten ki inxina morna. Nu ten ki inxina koladera. Nu ten ki inxina faze balei. Nu ten ki inxina faze sestu. Nu ten ki inxina faze bindi kuskus. Faze poti. Nu ten ki inxina tudu ki é nasional dentu di skóla. Skóla é úniku veíkulu di transporta ô di krese i transporta kel ki sa ta móre pa ka móre, pa kon ki nova jerason ben tra frutu del. I dentu des teknolojia, teknolojia dja avansa, dja kel mininu ki ta ben prende batuku na skóla, dja batuku ta fika komu é un é un patrimóniu jinuínu kabuverdianu, é ka ka mundial, ka meste poi nómi mundial, ka meste kila nau. Dja bu ta ten go un advogada ku ses grupu di batukaderu, futuramenti. Si bu introduzidu na skóla, ma nhos ka ta, es ka ta, es ka ta, pa mi un artista N ta odja sin, es ta atxa ma mi é dodu. Diputadu, un diputada ku un ministra, es pode ten ses grupu di batukadera di kes, es é bunitu, es ka sta ben bistidu, peli finu. Dia di xou es ta bisti tradisional, es ta da un bon batukada, es gosta so ki es es ten más chance porque es pode skrebe un projetu pa internasional, es pode ba pa un palku, es sabe papia, ou ta papia fransês, ta papia inglês. Pamodi kes nos batukadera la é batukadera ki sai di la di fora. Abo dja nu ten ki introduzi kel batuku di fora dentu di skola. Nu ten ki introduzi tabanka. Tabanka é kel algen ki ta bebi grogu. Tabanka ka pode ser algen ta toma moku, mo ta faze, no. Bu ta poi tabanka dentu skola, ta torna idukasional. Ta ten grupu di tabanka tudu ku advogadu, ku injinheru, ku tudu ta toka. Ses fidju i nova jerason, purki ami sa ta pensa na futuru. I'm think tank, I'm thinking the future, I'm not thinking in the past. I'm N sa ta pensa na futuru, N ka sa pensa na pasadu. N sa tenta traze kel ki é di pasadu pa poi na futuru. Ma pa pô na futuru, el ten ki pasa pa prezenti. Komu nu tene teknolojia, nu introduzi skóla di funaná, skóla di batuku, skóla di kel-li, klasi di kel-li, ô ta fazedu, es ta faze un plataforma, un orgonograma di idukason ô di ensinu na undi ki komu, modi ki bu ta mete funaná i batuku dentu di skóla. Nhos fla ki nhos sa ta traze i kriolu pa skóla, kriolu pa ofisializa. É un oportunidadi di bu panha kriolu. Difa, bu kuza manhan N ta manda-u. Kel-li tanbe é un algen ki kunpra-m pésa. Manhan N ta manda-u pa N obi si nau li si txeu kuza. Ma N sta na live. Óra ki bu introduzi kriolu, funaná é na kriolu, batuka é na kriolu, tabanka é na kriolu, morna é na kriolu, koladera é na kriolu. Nton bu ten tudu instrumentu pa bu pode konki nu da un pasu para alén. Dja bu ta ten un algen ki ta kanta morna ki studa, formadu, médiku. Bu ta ten un algen ki sta toka tabanka ki é injinheru. Bu ta ten un grupu di batukadera sô di advogadas da batukadera. Bu ta ten un grupu di, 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 bu ta ten un, un, un gastronomia, un algen formadu na kulinária, mas el ta forma kulinária kabuverdiana. El ta ba skóla, el sabe skrebe, el sabe kria website, el sabe kontakta, el ta papia fransês, el ta papia purtugês, el ta leba nos gastronomia na un otu nível. El ta ba pa shows internasionais, un katxupa rika, na undi ki sta sô pratus, kes otus pratu. Algen ta kume katxupa san ta ta da ku pensa. Ha? É ka sô katxupa, ten, ten várius pratus. N sta da un izénplu. Dispôs, nu ten ki introduzi kel ensinu di kriolu ki abo ka pode papia lingua sen kultura. Es fla pa studa Alupec. Alupec. Aí você pensa na Alupec, Alupec, diz o Lupec, de aquele São Vicente, Badiu, São Pajudo, aquele, aquela língua, aquela ilha, aquele, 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 aquele loucura que nós nele, povo de Cabo Verde. Ora que pôr Alupec, quem pode ser Lupec ou Calupec ou o que for, mete cultura dentro de Cabo, dentro de escola. Ensina menino mo que tá fazer cachupa, futuramente que tá fazer cachupa, quer saber mo que tá fazer cachupa. Pamodi tudu algen ki sa ta tudu algen ki sa ta ki, ki é tradisional nu ta mora, mi N ta mora. Por exemplo, ami si es ka poi, nhos odja li, nhos odja kel kamiza li, un mudjer ta kotxi. Gosi nhos ta odja algen ta kotxi? Nhos responde-m. Alén ku un t-shirt li si li, ki nen ka se lenbra nel propi. N bisti li pa es show li, ki éra ku Guti. Nhos odja, un mudjer ta kotxi ku mininu na kosta. Kuzê ki es ta splika-u la si na kel imajen li, ki é di Crazy Goods? Kuzê ki es ta splika-u? Algen kabuverdianu ta odja ka ta ntende nada. Es ta odja un mudjer ku pó na mon ku mininu na kosta, e ka sa ntende nada kuzê ki sta li. E ka sa ntende. Li es sa ta fla-u ki mudjer ki é pilar di kultura kabuverdianu, é mudjer ki é pilar di idukason di Kabu Verdi. E tene mininu na kosta, ma e sa ta kuzi, e sa ta pila mininu pa el faze papa, pa el da mininu, pa el faze kumida, pa el da se maridu, pa el faze kumida, pa el da se fidju, pa pa el e kume, pa leti kria na mama, pa el pode alimenta se fidju i dispôs pa el da forti pa konkri e torna pari, pamodi anos é un povu paridor. É un mensajen muitu forti nes na kili, ma algen ta odja-l ka ta ntende-l. I dispôs gola sta gastronomia kabuverdiana. Algen ka ta ntende. Otu algen ta fla, Mola é dodu, mola ta pensa uns kuzas, N ka sabe undi ki el ta sai kes manera li. Kel é ka di pensa nau, bo mé bu ten el dentu di bo. Agora, nu ten ki ta linpa kasa. Pur isu ki N ta fla nhos, si nu sta na Merka, nu ten ki ten un skola. N tenta fala ku uns algen, so pa nhos tene un noson, kel é artistas di Kabu Verdi. Ami N ka ta mora na Brockton. Deus djuda ki N ka ta mora na Brockton, pos si N ta mora na Brockton, sta N ta fazeba mas, N ta fazeba monti kuza. Monti kuza mesmu. N tenta fala ku un algen di Brockton pa si nu ten spasu pa N ba da formason di artizanatu, pa N ba kili kila. Tudu algen é intelektual, tudu algen é kili, tudu algen é kila otu, ma ki sa ta ba da klasi é mi. Anhos da-m so un spasu na Brockton. Nhos ranja-m un spasu na Brockton, di sideral, ô di u ki for, di, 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 di munisípiu, ô di undi ki for, un spasu ki é pa N da 3 aula pa semana di artizanatu la na Brockton. Ami N ka ta mora la. Ningen, ningen não quer saber, não preocupa, não nada. Ten asosiason la, ten várius asosiasons dentru di Brockton, ten várius dentru di Pawtucket, ten várius dentru di Boston, ten várius asosiason di kel-li, asosiason di kel otu, asosiason di kel otu. Komu é dimisível asosiasons ka xintadu riba di Abo é kabuverdianu, bu ten ki ten un asosiason xintadu riba di kultura. N ka ten ki ba kóre tras di enbaixada di Kabu Verdi, konsuladu. É okupadu. Si N oferese nha kabésa pa N leba un prugrama pa nha kumunidadi, pa kuma, pa kumunidadi dexa di vive na iluzon, pa kumunidadi N ten, bo ka ta aprende so faze arti. La nu ta fala di gastronomia, ken ki ta faze katxupa, un dia nu ta faze un almosu di katxupa pa nu fala inpurtansia di katxupa, mo ki pa nu inxina nos mininu. I é ka so katxupa, un dia nu ta konvida un artista ba toka un viola, ba toka un morna, pa splika-nu kuzê ki é morna. Nu ta pode traze kriansas kel ki é orijinal di Kabu Verdi. Ma kriolu é so intelijenti. Inteligenti na buresa. Inteligenti na buresa. Ta konkorda pa, pa, pa diputadu di la, ou mo ki sa fala, councilor, ou mayor, ou what, ano nu sa ta djobe puzison. Ano, nos komunidadi, Kabu Verdi, sima i é, i mo ki txoma, mos Pires, Eda Pires fla, imigrason afastanu di nos kultura. Nau. Nos na imigrason, algen dentru di imigrason, instituison dentru di imigrason ki afastanu di nos kultura. Tranka Fulha ta ben xeiu, bilheti ta kaba, 3 show bilheti kaba. Zeca nha Reinalda ta ben toka li na diaspora bilheti ta kredu na kau pikinoti. Adifa di apoia, apoia. Kabuverdianu ka sabe dizer ke abo bu ka sa apoia. Xa-m splika un kuza ke pa ki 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 nu ten ki gente Rádio di Brockton ten ki konvida-m pa ma faze un intrivista kes pa abri povu odju. Nha gente, esse ke pa N papia ku nhos? Nhos ta poi txeu prugramas. Gentis, é ku autoridadi ki N sta papia ku nhos. É sériu. É sériu. É ka un ignoranti ki sta li, nau. Nhos odja. Difa fla ki é pa apoia. Es ka ta apoia. É ka mi nau. Kiston é ka Alex. Kiston é ka don. Deus da-m don pa N faze arti. N ten don di fala, N ten don di kel-li. Dja N trabadja ku kriansa, N sabe inxina. Obi, obi kuzê N sta fla-u li. Abo, óra ki bu pensa kuma bu sta djuda-m, bu ka sta djuda-m nau. Bu sta djuda nova jerason. Bu sta djuda otu algen ki sta la na Kabu Verdi. Nu sta ta ajuda nason di kabuverdianu, nu sta ajuda kultura kabuverdianu, nu sta ajuda. Komu é dimisível bu ta ba un show ki é sô di kabuverdianu? Ka kel é show ki N kustuma bai. Algen ta ba méza, ta odja trabadju, ya bon isu tal, ta ba se kaminhu. Ka ta suporta. Otu nen ka ta odja, pamodi el ta retu bar, el ta retu toma moku. Ta podi múzika, badja, sirija, tras di pikena, kili kila, kel dizer. El ta faze un prugrama na un lugar ki ta leba 2000 algen, ta sta 50 algen, 100 algen. Ah, N tene projetu pa N ba Fransa 2022. N sta so ta dizenha-l, dja N tene ekipa, tudu, i nu sta so ta trabadja, ma é profundu. Si N spera pa algen di Brockton txoma-m, ô si N spera pa algen, ta fladu, Quando a montanha não vai a Momedo, Momedo vai a montanha. Nton, N sa ta sai pa Europa riba di nha kusta, N tene budget fetu, ki é orsamentu, pa N ba faze dos spozison na Fransa, pamodi é la ki N ten más algen ki ta kunpra-m jóias. Ó, la dja N ta leba kanderu, kuadrus, N ta leba várius tipus di trabadju. N ta prifiri ba pa Fransa di ki N ba Brockton. Pamodi na Brockton, djentis kre sa kel vida la. Djentis ka kre labanta nada pa faze. É asosiasons, más asosiasons, más kel-li. Mi, N ten ki analiza pa N sai di li pa N ba Fransa pa ba faze un spozison na undi ki es tene tudu ki sa ta trabadjadu, ta ten batukadera, ta ten puema, ta ten tiatru na abertura, ta ten gastronomia Kabu Verdi ki nu sa ta trabadja. I imigrantis, óra ki txiga kel épuka di kel-la, kuza ta spludi, purki nu sa ta nu sa ta djunta. Ka inporta na undi bu sta, Kabu Verdi é un só. Ka ten dos Kabu Verdi. Ka ten désima primeira ilha. Nos é formadu pa 10 ilha, 9 abitada. Ka ten más. Nton, pur isu ki N ta fla kada un di nhos, gentis, artistas kabuverdianu meste labanta i da mon a konpanheru. Zé Rui, Kino Cabral, Gilito, Gil, Zeca Nha Rinalda, Xande Graciosa e Ferro Gaita, tudo! Bom, si mesmo fla nomi, ka ta konsigi fla nomi di tudu. Tudu es! Cristina, Cristina fla pa N leba-l un kanderu. Cristina, kanderu ta bai. Óra ki N ta bai, N ta leba kuzas violentus. Artistas di Kabu Verdi ten nos ke bandera di Kabu Verdi, ka ministru. Ka nu spera pa Abraon. Ka nu spera pa pulítiku. Ka nu spera pa ningen. Nu faze nos trabadju. Triu di Fogu sta li na Mérka. Kuzê ki nu debe faze? Nu abrasa Triu di Fogu. Nu apoia la na Brockton i na Providence es show di Triu di Fogu. Nos tudu pa sta la djuntu. É di stremamenti inpurtanti. Xa-m poi nhos kartas ki é pa nhos pode odja di es show. N ta torna faze un publisidadi antis di N fitxa. N ta fla nhos ki sta na Fransa, gentis, nhos ki sta na Fransa. Kel é Triu di Fogu, nhos sa ta odja, gentis, es sa ta ba toka, es ta ben toka xa-m pô li ki ta fika más largu. Triu di Fogu na The Standard Ballroom. Nhos sa ta obi? First time United States of America. É primeru bês na Amérika, es ta sta na The Standard Ballroom. Nton, gentis, na Providence, na Providence, na 19 Washington Street, Rhode Island. Bilheti ta sta di benda na Pawtucket pa Kabu Verdi na top. Cabo Verde na top, Moxo e Liga e África, Jack Pina, no Bedford. Nu ta tene Neves Treves e Travel, Unite, e Unite Barber Shop, nu ten na Brockton. Sodade Barber Shop, Lúcio Fernandes, Luísa Bar e Luísa Barbosa, Empire Unisex Beautiful Salon, Green Light Salon, Flávia Andrade, Alfama Satélite, Domingas Hair Salon, Gigi Monteiro Hair Salon, Olinda Hair Salon e Maria Gomes TT Laundromat, CV Eletrônica. E kel é na Brockton. Na Boston nu ten Afonso e Batista, que é Spot Wear, se loja na Bolden Street, nu ten Las América, Américas Barbershop e Alex de Souto e Frank Teixeira. Gente, ka nhos perde es grupo, ka nhos perde mesmo. N ta fla nhos porque é, kes pessoal li, kes gajos li, é 100% tradicional cabo-verdiano e es ta toca tudo tipo de músicas de Cabo Verde. Essa ta sair de Cabo Verde para vir para América numa digressão. Nós que está ali na América, não tá gasta bilhete 50 dólares, você está vendendo de anfanhos na onde e nós contacta aqueles lugares lá, não há das aquele que eles merecem, porque esse é o único que se levanta a cultura cabo-verdiana. Porque Cabo Verde, sem cultura, é mora um alguém sem pé. Nós ouvimos aqui para nós. Cabo Verde sem cultura é um alguém sem pé, pé sapato, mó sapato, mas não também. Sabe um alguém mó, tudo os pé comum, é que está num lugar. Então, por isso, ainda ficaram de nós, gente. Chama fazer mais uma publicidade, assim. Você estava para a França. Nós ouvimos, você estava para a França. 2022 ali, fazia já me põe na minha cabeça desde 2021 que você estava à França. Mas me que você para a França. Você está fazendo para a França como por iniciativa própria. Já tem organização na França, já tem grupos que você também responsabiliza. Esse está fazendo todo o trabalho. Não tem várias entrevistas na Facebook Lives antes de ir. E tinha o produto a ser vendido online antes de ir. Bom que você também Minha estava na França, pode levar, por exemplo, 200 colar. Tudo que é escolar está na Facebook, está posto, na lives, e bobo está compra colar antes de chegar à França. Porque se vai chegar à França, pode ir abatar, buca conseguir. Então é melhor aquele que bu quer botar atrás. Aquele é o primeiro passo. Depois, se leva candeeiro. Caso de e Cristina Oliveira, falou como é que tem um candeeiro de meu. Então, leva, por exemplo, fazemos conta, leva uns 10 candeeiros ou 20 candeeiros. Candeeiros só de buli, de conchas, de coisas naturais. Tire café. Então, a hora que põe foto, alguém que está na França, nos rabata, nos toma antes de ir. Depois, então, leva também alguns quadros. Também se o quadro, para não tem peso, você entende? Quadros. Então, leva alguns quadros, que é quadros únicos. Show está a ser na Paris, na Paris, 3 dias na Paris e 3 dias na Paris, 3 dias na Nice. Então, estava tendo batucadeira, estava tendo gastronomia cabo-verdiana e não tem outro que nunca pode fazer dizer que isso acontece. E não se só está dizendo, que é coisa muito mais fundo. Então, estava tendo teatro, estava tendo um conjunto, não estava tendo Italvina, não estava tendo alguém que sei lá, tudo que é alguém, gaúcho, disse gaúcho, por Ibapapia, tudo que é alguém que é de mídia, Cláudia também, Cláudia Papo Reto, também, quer dizer, no se te leva Cabo Verde para fora de América, na França. França tem que ser Cabo Verde, mas nós é um Cabo Verde. Estava com França dentro de Cabo Verde. Não América dentro de Cabo Verde. Estava Cabo Verde dentro de Cabo Verde. Nós é um só. Que tem terreno. Você entende? E naquelas exposições também tem gastronomia cabo-verdiana. Não tem palestras e workshop. Não te convida tudo alguém que está na França, não te convida tudo entidades. Presidente de Câmara de França, de Paris e de Nice, não te convida também instituições e organizações francesas para mostrar valoriza. E depois também não te convida nós responsável governamental, que é cônsul e embaixador. Má nu ka ta ba dipende di ningen. Nu ta faze tudu riba di nos kusta pa kon ki nos kultura labanta. Ka bu spera pa kel otu pa ben labanta-u. Labanta bu a labanta-l si e ka sa ta labanta. Ka bu spera pa el e ben. É kela ki nu sta na el. Nu ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. 2022, fin di junhu, nu tene projetu di N sta na Fransa pa selebrason grandi. Na junhu, selebrason grandi. Grandi mesmu. N ta dizeja nhos tudu pa N konvida-m tanbe. I Djemilson Freire, sa bu bai, N sta na Fransa, bu ten ki bai. Show é na tilivizon, na tudu kuza bu ten ki bai pa panha un pesa. Nton, djentis, nu ten ki sabe marketing nos pesoa. Nu ten ki bende Kabu Verdi. É ka bende txon nau, bende Kabu Verdi, bende kultura. Kultura óra ku bende ka ta, es ka ta toma-u el nau, bu ta bende. N ta bende 20 kolar, N ta fika ta kontinua ta bende 50, 100, 200. Múzika tanbe, bu ta bende un CD, bu ta bende kel otu. Kel di tiatu ta bende kel otu, kel otu ta viaja, bende ma bende, kultura ka ta sai di nos, nos ta fika donu. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi, nhos konpartilha es live li o másimu pusível, purki nos kultura ten ki sai di txon. Nos kultura ten ki sai di txon. Nu ten ki tra kultura di txon, purki si nu ka tra-l di txon es ta ntera-l. Kóba sa ta kobadu manenti si ka tradu kultura di txon. Pamodi patrimóniu mundial morna sa dizaparese dia-dia. I nen artista ka kre grava morna, pamodi ka ten valor. Agó mo ki tranka fulha ten valor, Zeca nha Reinalda ka ten valor. Oh, morna, txan ka faze Zeca nha, morna ka ten valor. E ka ta faze sentidu. E ka ta faze sentidu. Sim, Cristina, ka meste fadiga. N ta ba ti txiga la na nhos, N ta faze un spozison, bu ta buska bu kuadru na spozison. I nu ta bende-l moku na Facebook. Antis di N txiga, pa N ka, pa ka ba kansa kabesa ku géra, ku konplikason, ma kriolu tudu kuza é géra. Tudu algen ki kunpra ta podu la sold, sold, sold é signifika vendedu, sold, sold, vendidu, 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 vendidu. Nu ta bende-l moku. I dipôs nu ta pasa un mumentu, kel 3 dia di show na Paris é uns 3 dia di workshop, mudjer ta papia, família ta papia, kriansas ta bai, es ta pode prende, N pode N pode tra un dia só pa nu djunta tudu kriansa pa nu faze pa nu faze pa nu faze un pikenu kolar di di kuzas di nu ta faze monti kuza. É la ki sta rikeza di nos povu, idukason. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Thank you, thank you.